a lian 1 a neu 2. Pasian in kamsangte tungtawnin hih lungdamna thu a gensa hi a, Lai Siangtho sunga a omsa ahi hi. Hih lungdamna thu pen Jesu in ci le sa nei-in mihingte lakah hong pai ciangin hih lungdamna thu hong om pan hi zenzen lo hi. I Lai Siangtho simna in hih lungdamna thu a cih ciangin hih a ci-in a neu 1na ah Pasian kiang pana hong pai lungdamna thu, hih lungdamna thu pen a cihna hi a, tua pen tu tawma om ahih kei leh thuciam thak hong pai ciangah om tawm hi loin kamsangte tungtawnin Pasian in Lai Siangtho sungah hong gen zo hi ci hi. Gensa mah bangin hih lungdamna thu pen Pasian kiang pana hong pai hi a, Pasian a ahi hi. A zungpi le a nei a phualpi hong kipatna Pasian a hi a, tu hun ciangin ei mihingte khat le khat in ko a hi, no a hi, pawlpi khat le khat in i lungdamna thu kineisak phial in midangte khat in i deih a deih bangin ah gen kei in, a deih bangin ah zang kei in, a deih amah i lungsim ngaihsut bangin ah hi kei leh a man lo le a dik lo bangin kigen thei hi. Hih lungdamna thu pen Pasian a hi a, mihingte a dingin a hong piak, Pasian zia bangin hotkhiatna i ngah theih nadinga lungdamna thu ahi hi. Jesu hong pai ma pekpekin hih lungdamna thu na kigen khol hi. Tuate Lai Siangtho sungah kamsangte in gen uh hi. Hih Lai Siangthote a at a gelh nih ta om hi. A masa penpen in ah Pasian i at hi a, Pasian in mawhnei mihingte a vanzat a, a teikhia ding, laimal a a gelhkhia dingin ah kamsangte le kumpite, laitheite a na zat ahi hi. Hih lungdamna thu pen diktak siangtak in ah lai tawh a ki-at hi a, a khialhna khat zong om lo hi. Hih ci zaw deuh leh cih zong om lo a, puahphat ding le behlap ding zong khat beek kisam lo hi. Pasian i kammal cing mahmah hi. Hih lungdamna thu pen Lai Siangtho sungah ki-at kigelh hi. Lai tawh kigelh hi. Kamsangte in a lungsim uh ah amau i emotion peuh le amau i feeling peuh tawh hi loin Pasian in amaute tungtawnin a hun a hunin lai tawh atsak sitset hi. Khat veivei i lawp ciang, i nuam ciang, ei i hihna tungtawnin hih Pasian i lungdamna thu a kikhel khawngsa thei hi hang. Hih lungdamna thu pen a kikhel hi peuhmah lo a, a kipat cil pek panin ah tuni dong kikhel lo a, mailam hunah zong kikhel lo ding hi. Tua bek tham loin hih gospel, Pasian i lungdamna thu pen hotkhiatna, gupkhiat nadingin ah lampi, tua lampi bek om hi. Topa Jesu in, keimah in thuman, thutak, nuntakna le lampi ka hi a, kei hong suang loin Pa kiangah kuamah tung zo peuhmah lo ding hi, ci hi. Tua hi a, thuciam lui gupkhiatna le thuciam thak gupkhiatna a kibang sitset ahi hi. Mailam hunah zong gupkhiatna lampi dang piang tuan lo ding hi. Jesu bekin lampi hi a, Pasian in hotkhiatna le hih gupkhiatna hong piak ciangin ama gupkhiatna pen mihingte a dingin a khawnkhongin ama hehpihna hangin upna tawh Jesu sungah Lai Siangtho tungtawnin ama minthan nadingin a hong piak ama i letsong lian pen ahi hi. Tua lungdamna thu Adam le Eva tungah kigen a, Piancil a lian 3 a neu 15. Abraham in na umin Moses in tua thute na at hi. Paikhiatna le Siampi Laibu sunga biakpiaknate, meihal biakpiaknate in Pasian i hotkhiatna, Pasian in ama tapa sawlin mihingte a tatkhiat zia ding a lim hong lakkhol ahi hi. Tua hi a, Lai Siangtho sungah lungdamna thu sungah Pasian i thumaanna le Pasian i cihtakna, Pasian i dikna om hi. Tua lungdamna thu upna tawh a sangte in tua ama i thumaanna eite tungah hong kingawhin, eite tungah hong kisuanin ama mai-ah dikna i ngah nading ahi hi. Tua hi a, lungdamna thu, Pasian kiang pana hong pai lungdamna thu khat bek hi a, kikhel ngei loin puahphat ding om lo a, behlap ding zong om loin kicing hi. Thuciam lui-a Pasian i lungdamna thu, thuciam thaka Pasian i lungdamna thu a kibang khin ahih manin Pasian i lungdamna thu pen a thak a thak, a lawphuai, a nopsakhuai cihte sangin Pasian in a kipat cil pek pana hong koihsaksate mantak le diktaka uma i sana i zuih tinten ding thupi hi. Tua lungdamna thu in kipawlna khatpeuh, thugen siapa khatpeuh i piak theih le ama i neih, pawlpi khatpeuh i neih hi peuhmah loin tua lungdamna thu pen a neipa, a sempa, a gelpa, a piapa pen Pasian ahih manin mihingte in kineihsak nang, kitheihsak nang, kihihsak nang om loin ama mai-ah upna tawh ama hehpihna hangin ah a ngah thei hi a, tua hangin ah lungdam kipakin tua ama i lungdamna thu genin sangin phat ding hi hang. Tua lungdamna thu hangin ah lungdam ding hi hang.